Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps 9 di juli, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe, AVB, FIFA i Gobierno ta celebra groundbreaking di e FIFA Forward 7 Turf Project na SV Bubali pa asina sigui fortalece e futuro di futbol Arubano. Ademas, por lo menos cuatro caso cu a yega na Minister di Educacion di muchanan cu no ta bay scol mas. Tur instancia envolvi mester raporta pa asina cumpli cu e ley di leerplicht cu ta vigente. Tambe expertonan ta yama atencion pa e impacto cu social media por tin riba salud mental, autoestima y desaroyo personal di mucha y hobennan den e mundo di awendia. Y den internacional, mundo di musica ta despedi di e artista Bonnie Tyler, legendario voz di Total Eclipse of the Heart y Holding Out for a Hero, cu a fayece na un edad di 75 aña. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe, Aruba marca un otro paso importante den e desaroyo di su infrastructura, esaki cu e ceremonia oficial di e groundbreaking di e FIFA Forward 7 Turf Project, cu ta tuma lugar na SV Bubali. E proyecto cu ta forma parti di e programa di FIFA Forward lo brinda na e club historico un veld di turf nobo, fortaleciendo e facilidadnan pa entrenamento y competencia. Representantenan di FIFA, AVB, Gobierno y SV Bubali a destaca cu e inversion aki no solamente ta beneficia e club, sino tambe ta contribui na e crecemento y futuro di futbol Arubano. 6 years ago, I started working with the AVB, and President Laclé came with a very, very ambitious project. And if I have to be honest, at first I had my doubts. But I have to recognize the hard work that has been put into place, the trust from the local government, the hard work of the AVB and the staff, the executive committee. This is one of the largest projects of the AVB, and I'd like to clarify that it's also one of the largest projects of FIFA. This is the largest project that we've undertaken in terms of the number of pitches that we've undertaken on the one project. So as you can imagine, this took a lot of hard work, a lot of due diligence. And I would like to also thank the club for their patience. I know the process seemed very long, and we kept coming back asking questions, but this was to make sure that we're delivering the best product possible for Aruba for years to come. So you can be confident that together we're developing a very, very strong project. I don't think today is for words, but more for a celebration. So I always like to say that the next Messi, and we saw this yesterday, may be somewhere that doesn't have a right pitch. So I hope that in the next 10 years, Bubali will prove me right. Thank you very much. Edelgras from Genemuiden, a little town in the east of the Netherlands, is the main container contractor and the artificial grass supplier for the construction of seven artificial grass football pitches in Aruba. FIFA, AVB, thank you for your trust placed in our company. Regarding the work, I can say the following. The work is carried out by a team. As any construction project, there is a schedule. There is one here too. And as you has see, the contractor has already started the work. And if all the work and deliveries are going smoothly and well, the work is expected to be completed by late November or early December. Na prome lugar, mi kier a duna un danki inmenso Y mi no ta cansa di ripiti cu ora cu nos ta celebra logronan manera esun di awe, e ta rekeri un tempo largo di planificacion, idea, pero tambe di liderazgo. Pasobra si tin un hende cu a lidera e pensamento y a carga e idea sin lag'e los un dia y cu awe e ta sinta pa e por celebra e momento aki, ta señor Randolph Laclay cu nos tin cu bolbe reconoce un bes mas cu el a kere. Aunke cu pa nos, pais ta chikito cu nos ta, nos a pensa, Hm, djos aki aña nos ta yega n'e fase aki. Shownan el a yega. Awe nos ta celebra e di dos apertura di un veld unda cu nos muchanan y nos futuro generacionnan por bay scop un bala, locual cu generacionnan prome cu nan no por a haci. Mi ta scucha, mi mes ta participe den futbol cu mi yiunan, mayornan ta para y ta bisa, oh, ma mi por ta yong bek cu mi por scop un bala atrobe, paso anan no tawata tin e oportunidad cu nos yiunan ta bay tin cu nos a crea. Pero e ta bisa algo di nos tambe como pais, shownan. Un rato pasa, representante di FIFA ta bisa, no ta solamente e proyecto mas grandi di Aruba di inversion na e momento aki den deporte di futbol, pero e ta un dje proyectonan di mas grandi di FIFA den e region y no ta por nada. Nos tin e bendicion como Aruba pa haya e oportunidad aki, pasobra nos tin hendenan cu a traha y demostra cu nos tin e capacidad pa organisa loke tin mester, zowel vanuit AVB pero tambe organisacion di Bubali mes. Ta hopi tawata e rekisitonan pa nos yega na e momento aki. Like I said on the first groundbreaking, it's always better to be prepared and not to have the opportunity than to get the opportunity and not to be prepared at all. And I must say, Bubali was preparing for this. It was a very big plan. They wanted to have a turf field. That's also, for me, was a very important message because I was starting to work on this very big project, you know, the document of 100-something pages. But that information that I got from Bubali, this is what we want, this is the direction we want to go as an organization, made me realize, I'm sure many more of these clubs, we want to make this move, we want to make this change. So I know that gave me an extra strength that I need to keep working on this. I have to make, I need to make this happen. And I must say, we did. We did, we make it happen. And I must say, Bubali, your wish will come true, and soon you will see it here, and soon we will be back here opening that field. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Ken ta campeon? Minister di Educacion Gerlin Croes a trata e tema di ontgroening cu ta un reto serio cu sector di educacion ta bay enfrenta, pero ademas di esaki e mandatario ta elabora tambe ariba e maneho di leerplicht, como tambe e rol di e mayor na momento cu e yiu no ta bay scol mas of no ta cumpli cu e leerplicht. Un reto inmenso den ful e keten, no? Paki mi ta bisa den ful e keten? Pasobra, por ehempel, recientemente tin un caso unda cu un mayor a acerca, of via un mayor nos a bin tene haya sa cu tin un chikito cu no ta bayendo scol, y den mesun seno di e chikito aki mi a bin encontra despues, osea un primo, achterprimo, cu tampoco no ta bayendo scol. Por lo menos un cuatro caso den un seno familiar. Imagina bo cuanto mas tin cu si nan no yega na mi oido, mi no sa. Mi pregunta tawata ta, unda e scol tawata ta? Si el a kita e mucha, of el a manda un carta cu e mucha no ta bay scol mas, unda e scol su melding tawata ta cu e mucha aki no ta seca mi mas? Si e mayor aki no a acerca un derde persoon cu conoce un hende cu ta traha seca mi, mi tampoco no lo a haya sa. E otro reto ta, Bureau Leerplicht tin un ley, si tin control mester tuma luga y e mucha no ta bay scol, kico ta e handhaving? Manda e mucha scol bek, informa, pero si e mayor mes no ta para tras di locual cu ta wordo pidi, mi no tin ningun mecanismo pa haci nada. Na Hulanda, cada dia cu un mucha perde scol ta shen euro. Di boet. Bo no tin e ley. Awo, e escogencia ta e ora cu nos tin cu bay puntra nos mes si nos tin cu yega eynan. Anto e ora eynan, ya, Ken a bisa minister, e ta un medida, ken a bisa minister ku si mi yu no bai skol awe mi tin plaka pa paga. Pero shownan si no tin handhaving, wak kon e situashon ta bayando, ta no por, no ta aseptabel. E tur tur hende mester hunga un ròl den e proseso aki. Komo minister, E 23 trahadónan ku mi tin, nan nan no ta nan no ta den bario ta ta identifiká fásilmente, pero e ta yega na tur e stichtingnan, instansianan, sociale zaken, tur mester por hunga un ròl den esaki. I p'esei mi ta bisa, p'esei nos ke bin ku un jeugdbeleid i nos ta trahando riba un jeugdbeleid. E koperashon entre departamentonan, e versnippering ku tin no ta yuda e kousa. Ya, tin kasonan por ehèmpel ku por ta un sociale zaken sa di dje, òf un kaso ku por ta un un kualkier stichting ku ta aktivo sa di dje, pero nan entre nan no tin koperashon òf no tin dato, interkambio di datos, ke men yu hende no sa, anto na final di dia ora ke baka hoga e tur hende ta bin na mesa, nos no por a premirá esaki, pero ora nos mester por tin mihó koperashon tambe. I un reto grandi ku nos tin ta e uniformidat di nos leerlingvolgsysteem. Na Aruba, y esey nos ta bay firma un acuerdo awor aki nan cu Minister Heindorf di Corsou, nos mester uniforma e sistema unda cu tur scol ta acopla na un sistema di volgsysteem di un studiante. Ke men si es mucha a val uit den e un sistema ey, bo por wak, ay mucha aki no ta biniendo scol. Awor aki nan cada scol tin nan volgsysteem y e sistemanan aki no ta gekoppeld na otro. Y hopi dje sistemanan aki ta sistema di registracion. Dus nan ta nomber, adres, ki klas nan ta, pero nan no ta volg systeem, ku desde, por ehèmpel, bo tin un sistema na Wit Gele Kruis, di ora bo nase te ora bo ta na voortgezet onderwijs, ta un sistema tin. Por ta no ta tur hende mag di wak tur informashon, pero bo ta traha e sistema na un forma ku ban bisa si Wit Gele Kruis a wana kuater aña ku un por ta e mucha aki ta bai tin un nesesidat adishonal di ondersteuning, e por a geef aan, nan ta identifiká un reto den sierto groei, den sierto kresementu, anto e ku ora ku el a drenta skol, e skol sa kaba ku ah, mi tin ku tene kuenta pasobra Wit Gele Kruis ta geef aan ku e mucha aki aparentemente, por ehèmpel, ku ku spraak e no e tin un reto. I asina bo ta sigui vòlg, anto nos no tin e sistema ei. Dus si un skol sa ke mucha no ta bin mas, e geef aan na bestuur, pero e informashon kai na kaminda òf e no yega debido, yu hende no sa unda e muchanan kita, tanten ku algo no sosodé òf ku un mayor no yega anto informá. Anto esaki no por sigui asina mas, nos ta invertiendo awor akinan den un leerlingvolgsysteem, esei ta e planifikashon ku nos tin pa Aruba ta uniformá manera Kòrsou. Pero tambe ku esaki ta wòrdu gekoppeld na e instansianan ku kisas eventualmente Bureau Leerplicht bo no tin ku bai yena un formulario mas. Bureau Leerplicht tambe ta akoplá na dje. Momento ku e mucha no ta biniendo skol, el a haya un un notifikashon kòrá, e mucha aki no ta biniendo skol. Di biaha ta sali bai wak. I momento ku nos yega zover, haya mayor òf no haya mayor, pero si bo haya mayor tambe, i si e mucha no ta bayendo skol, kiko ta bai ta E konsekuensia di dje. Na e momento aki no tin ningun lei, mesun kos ku e lei di kinderopvang, no tin handhaving, ni e MB pa handhaving a wòrdu traha. Pero nos bolbe parlamentario di frakshon mep ta kuestioná e gastonan di biahe di minister di deporte. Tambe Fundashon Un Tres Un ta enfatisá e importansia di uso konsiente i responsabel di social media pa protehá bienestar di hóbennan. Nos ta e bèk aki rato. Ja, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, e ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. New Maybelline Serum Lipstick. Maybe it's not just lipstick. It's serum-infused lush color with a hyaluronic acid and oil blend. For 8-hour plumping moisture, new Maybelline Serum Lipstick. Maybe it's Maybelline. Pele. I gotta go with Ronaldo. Iniesta. Bebeto. Kylian Mbappé. Messi. How could you not be excited? Tele Aruba, bo canal oficial pa FIFA 2026. Durante conferencia di fraccion di MEP a expresa critica riba e cantidad di biahenan oficial realisa dor di Minister di Deporte Gerlin Croes y e gastonan relaciona cu esakinan. Parlamentario Endy Croes ta comenta ariba e gastonan di biahe cu mester wordo evalua den contexto di e necesidad actual di sector deportivo, particularmente den loke ta trata e mantencion di facilidadnan deportivo. Tambe el a elaborá riba e situashon finansiero di Fundashon Fasilidatnan Deportivo, FFD, i a kuestioná e distribushon di rekursonan destiná pa mantenshon di e parkenan. Parlamentario Endy Croes ta elaborá mas tokante e preokupashonnan presente durante e konferensia di prensa aki. Nos a tuma nota y siman pasa nos a papia un poco djesaki, den djescuatro luna como minister di maart 2025 te cu mei, esta un luna pasa, e minister aki den djescuatro luna a haci djescinco biahe pa trabou, djescinco dienstreis. Nada contra ora un minister ta biaha, pero no bin cu ningun resultado concreto. Y nos a repasa documentonan cu nos a haya na Parlamento. Banda di e jet privá ku el a biaha den ku e kaso ei no ta resolví ainda, e minister a bai Kòrsou bai wak e tim di Kòrsou hunga. Na un otro okashon nos a tuma nota e minister a bai Santo Domingo bai wak wega di bala. Nos a tuma nota e minister a bai Williamsport aña pasá bai wak wega di bala. Nos a tuma nota e minister a bai Puerto Rico bai wak wega di bala. Nos a tuma nota e minister a bai Merka bai wak wega di bala, Hulanda hunga. Bin bek, despues nos a tuma nota e minister a bai Merka bai wak Kòrsou hunga. I asina tin un seri di biahenan sin ningun vishon i plan konkreto. I einan so den nos kalkulashonnan, i nos ta manda pregunta schriftelijk pa minister, a malgastá 500.000 florin kaba na biahenan ku no ta tin un plan i un vishon konkreto al respekto esaki. I nos a tuma nota den e mesun 14 pa 15 luna e minister ta ku un kampaña di investigashonnan, kual ta su derecho, i nos por a sigui tambe un poko di serka ku tin tanto CAD i SOAB, ku ta Stichting Overheids Accountant Bureau di Kòrsou, ta hasi investigashon den e kaso aki na FFD. Awor pa konta un tiki di storia, so FFD ta bou di gobièrnu di avp, Ta unda ku e minister aki tabata sostené promé ku el a lanta su partido. Na 2011 a firma un protokòl ku Lotto, FFD ku Lotto, pa asina traspasá tur e empleadonan ku tabata den mantenshon e tempu ei ku ta kai bou di Lotto a bai bou di FFD. Awor nan no ta bin ku e parti aki, e tempu ei ta CBN ku a tuma e kontrato di Lotto ku a bai na 23.5% a eksigí tambe di gobièrnu di turno e tempu ei pa hala tur e empleadonan aki i pusha nan bou di FFD. 2012, Gobièrnu a pidi supsidi, den e kaso aki kuater miyon florin, pa por a hasi cover salaris i entre otro tambe hasi sierto proyektonan. I ora nos hasi un kalkulashon, averahe tres miyon pa aña di supsidi di gobièrnu ta bai pa FFD pa mantenshon di e parkenan aki, entre otro nuebe parke den un totalidat. E kalkulashonnan aki ta duna tambe ku 70% ta bai na salaris di tur empleadonan pa e operashon. 15% ta bai na vaste kosten. Ora bo kalkulá esaki lokual ta resta rònt 450 mil pa aña pa mantenshon di nuebe parke. E minister so a usa 500 mil pa biaha. Dus si nos puntra e parti realístiko, 450 mil pa nuebe parke ta realisabel, pues tin trabou pa hasi i nos ta kere ku nos ta kere na espera, pasobra nos a skucha minister tin rapòrtnan ta kla, rapòrtnan ta kla. Ojalá parlamento por haña rapòrtnan ei hopi tempran pa nos por studia nan i nos trata nan, debatí nan aki den tambe. Si ke resolvé un problema, bo tin ku kumsa na bo maneho, bo tin ku kumsa na un vishon di lokual nos ta sinti ku e minister aki no tin. Cambiando di tema, social media a bira un parti importante den bida diario di hopi mucha y hoben. Sin embargo, expertonan ta sigui enfatisa riba e influencia cu e plataformanan digital por tin riba desaroyo emocional, social y mental di nos muchanan y hobennan. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu director di Telefon pa Hubentud 131 James Snake, cu a comparti su punto di bista tocante uzo di social media entre mucha y hoben y e efecto cu esaki por tin riba nan proceso di maduracion y desaroyo personal. Ta importante pa mester tur desaroyo den sentido di tur momento di informacion cu bo ta ricibi pa bo sa kico ta andando bou di mucha ke hoben. Mene bo ta bisa pa añas nos ta anda cu loke ta e mucha ke hoben den sentido di diferente lezing, workshop y proyecto cu nos ta duna. Esey ta banda di loke ta e servicio di telefon, email cu chat. Esey kier men cu tur dia nos ta den scol, di djaluna te cu djabièrnè. Tur skolnan kina na Aruba, anto e ta duna bo chèns pa wak kiko ta tumando lugá bou di e mucha ku e hóben, pa bo wak e desaroyo aki. I foral si nos tuma awor aki den temporada ku skol ta bai sera, bo ta ñaba e mucha di zesde klas aki, ku awor aki e ta mucha di mas grandi, despues di fakansia e ta bira e mucha di mas chikito den skol. Bo ta mira ta juist e momento entre diestres ku diesshete aña ku ta momentonan di reto. Momentonan di reto den e sentido ku e peer pressure negativo ku ta bai tuma hunga su ròl. Si den basisschool nan ta ta scucha tocante di droga, alcohol, sexualidad, violencia, ora cu nan yega voortgezet onderwijs nan ta bay nan presenta cu esaki den nan cara tur dia. Y na momento cu e base no ta bon, ban bisa asina aki, bo ta ña bo di mes ora aki e mucha aki cu ta den su puberteit, cu ta siñando conoce ken e ta, ken e no ta, ken e ken e kier ta y ken e no kier ta, por cay bou di e peer pressure negativo aki basta facil. Se a pone cu bo tin diferente scolnan, vooral na e tempo aki, scol ta cerando, Vooral pa loke ta e vijfde klas, zesde klasenan, hopi verzoek ku ta wòrdu hasi preventivamente riba e tema di norma i balor, por ehèmpel. Pero tambe peer pressure, pero tambe cyberworld. Nos mucha i nos hóbennan ta hopi online. Nan ta mak mei hopi orasnan online. Tin diferente estudio ta duna bo diferente informashon for di, por ehèmpel, minimal dos ora pa dia te ku, por ehèmpel, shete ora pa dia. Na momento ku bo ta den komunikashon ku nan mes, nan ta bisa bo, Meneer, mi sa ta diestres ora online. Esei ta sin ku bo bai den e diskushon di e supervishon di e mayor di kiko ku e mucha ku e hóben aki ta hasi online. I ora ku bo ta den kombersashon ku e mucha ku e hóben i bo puntr'é, En prinsipio kiko abo ta wak komo e momento òf e lugá di reto kaminda ku e peer pressure negativo aki ta tuma lugar? Hopi bia nan ta bisa bo tambe, hopi bia esaki ta tuma lugar online. Nan ta bisa bo social media, nan ta bisa bo e feit ku mi ta hopi online. Nou, tur esakinan of course por stroba loke ta e desaroyo di e mucha ku e hoben. Esaki ta pone ku riba e tereno preventivo nos ta bezig ku e mucha ku e hoben pa asina aki por duna e informashon kon e por krea su weerstand. Bai dor di esaki. Kòrda nos mucha nos hobennan, yun hogar ta bashí. Hogar ta sali ku informashon, hogar ta sali òf e mucha sali for di hogar ku norma i balor. Anto den e desaroyo di puberteit diestres pa diesshete aña ku ta asina difísil, e ta importante pa e kòrda ku mi tin ku bai bèk na e edukashon ku mi a risibí na kas. I mas aki rato Metabolic Foundation ta pone lus riba e situashon aktual di refnan rònt di Aruba. Tambe fin di siman lo tin kareda di botonan miniatura komo parti di e Aruba International Regatta. Un djis nos ta bèk. Ai sí, lag'é hunga bai gol, pero wak pa bo ta bon prepará. Wak e kara ei, ha! Pampers Swaddlers, e mihó protekshon pa bo baby. Oh, bo dushi, kómodo, ku Pampers Swaddlers. No lubidá e wipes! Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Maybelline New York. Looking for the secret to glowy looking skin? New Lifter Plump and Glow Foundation. 90% skin caring base. Plumps and brightens skin. New Lifter Plump and Glow Foundation. Maybelline New York. Metabolic Foundation ta un fundashon ku ta enfoká riba edukashon, inovashon i sostenibilidat i tin komo meta pa empoderá komunidat pa enfrentá retonan den futuro. Durante un entrevista ku Christy Metz di Metabolic Foundation ta elaborá riba e situashon aktual di e refnan rònt di nos isla i tambe importansia di kuida nos refnan. Par di e refnan, spesialmente loke ta den e área di apa, den e harbor area, ta desaparesiendo, komo tambe esnan mas na San Nicolas. Loke ta Indian Head ta birando hopi mas chikito den un, ya, den un forma hopi lihé. Pero tambe nos tin refnan ku ta mane den ta parse ku nan ta den relatief bon estado. Den nos estudio di 2002 pa 2022 nos a wak ku Isla di Oro tabata un di e dos refnan ku tabata ku a krese durante e periodo ei. Nos a wak ku e patronchi ei a kontinua desde 2022 pa 2026 nan el a sigui krese i nos a wak dos ref mas tambe den e área ei ku ta kresiendo. Dus esei ta indiká tambe ku aunke ku nos ta wak ku hopi di e refnan ta desaparesiendo, ku tòg e refnan na Aruba por krese si nan tin e e espasio, e rust, e kalidat di awa i mi ta kere tambe e konekshonnan ku e mangelnan tambe tin nan ku ful e ekosistema ta den bon estado. Awor nos no hasi un estudio di tur esei, nos a gewoon wak si e refnan ta kresiendo òf no, pero mi ta kere sigur mi lo sospecha ku esakinan ta yuda. E refnan ta hopi hopi importante pa nos paso nan ta forma un barera ku ta protehá Aruba den kaso di tanto e echo ku e lamá ta subiendo tòg dor di kambio klimátiko. E refnan por hou esei bei loke bo ta wak tambe den kaso unda e refnan ta kresiendo. E refnan tambe den kaso di horkan ta kibra ola manera kualkier persona ke bai riba ref bo ta wak e olanan ta kibra na e ref ante ora e paden loke nan ta yama e lagoon e awa ta rustig. Dus esei ta hasi nos prome barera kontra olanan grandi, tormenta. Esei ta hopi importante, spesial ku kambio klimatiko kaminda bo ta spera mas tormentanan den futuro. I e ta e ta e ta e fuente di hopi di nos santo blanko. Manera nos sa nos santo blanko ta bin fei di nos koralnan, fei di e gutu ku ta kou riba e koral. Anto e areanan unda tin mas koral Ta e ref mes ku ta actually construi dor di koral i e alrededor di e ref ta esun di ki mas pafó. Dus esei ta ya e e ta e fuente tambe di nos santo blanco ku ta ya mi ke men mi ta kere algo hopi importante tanto komo pa nos identidat, pa nos kalidat di bida pero tambe pa nos turismo. Dus mi ta kere si e refnan ta hopi importante. Ya e ta un di kasa mas importante tambe pa peska. Dus kulturalmente, ekonomikamente, strukturalmente nan ta importante pa nos isla. E mayoria kaso na Aruba atrobe nos no a hasi un estudio di kasualidat, dus mi no por bisa esaki 100%, pero mi impreshon ta ku den mayoria kaso e refnan ku nos ta perdiendo ta dor di nos maneho. I kopi bia por nos no ta konsiderá e ref ora nos ta desaroyá e areanan kostero unda ku tin ref. Pakiko mi ta bisa esaki? Ta pasobra ku bo ta wak e areanan unda mas di e refnan ta desaparesé ta den e areanan ku ta mas desaroyá. Si no tur e ref. Korekto. Ku ta wòrdu kobá. Un di e risikonan mas grandi ku nos ta wak ta e areanan ku ta wòrdu kobá i nan e refnan ta desaparesé mas lihé. Mi tin ku bisa na e momento aki nos a kompartí e informashon, nos ta nos a forma parti di vários stakeholder sessionsnan. Mi ta kere ta un paso hopi importante awor aki na promé instante ku e refnan awor aki ta wòrdu konsiderá parti di e marine protected area, dus ku nan ta protehí. Ainda mi sa ku tin hopi falta di klaridat den e maneho, m'a papia ku piskadónan, famianan ku ta pensa oke awor aki nos ta paga pa e rancho, dus awor ki e ref ta di nos. Tin hopi desaroyo riba e refnan tambe turístiko, asta manera hotelnan a kuminsá traha riba ref kuando ku eigenlijk no mag. Dus mi ta kere ku tin falta di klaridat den komunidat over di kiko si i kiko bo no mag di hasi riba un ref, ken mag di bai riba ref, ken no, kiko. Dus mi ta kere esei ta hasi falta di dje ainda den den nos maneho kolektivo. Mi ta kere awor, pero mi ta kere nos ta kanando den e proseso, no? Dus awor aki tin e rekonosimiento di e ref komo e Marine Protected Area, tambe awor aki ku e Man in the Biosphere, mi ta kere e ref ta forma un parti importante, anto mi ta spera ku poko poko, tanto ku e data aki tambe por yuda, pasobra si nos no ta midi kon aki, nos no ta wak kon nan ta desaparesiendo, e ta difisil pa bo bo sa realmente maneha nan. Mantene nan limpi, cuida nan y no corta no corta e mangelnan. Osea, bo tin bo rancho, pa e rancho su mesun stabilidad, nos a haci analisis, tin varios rancho cu na si nan pone nan di punta pa punta di e isla, e lama mes ta coba, anto bo ta perde bo rancho. Entonces no ta leuk tampoco como famia cu ta bay nan goza, campa, pa bo perde e area. Anto e ora e maneho di e área di un forma responsabel mes ta yuda ku nos mes por sigui gosa di e área. Nos mi ta kere esei ta importante pa duna un tiki espasio pa e naturalesa, pasobra e mangelnan mes ta yuda, nan nan raisnan ta yuda wanta e santo ku e ora ku un ola bin e no por saka tur e santo bai kuné. Entonces duna un tiki espasio pa esei. Anto e ora bo sa e ref ta saludabel, anos ta gosa, tur ta pasa bon. Stichting Rancho ta forma parti di e dieseis edicion di e Aruba International Regatta, cu e competencia di botonan miniatura. E caredanan aki ta trece boto di modelo tradicional traha na man riba awa y cu ta forma parti di nos historia maritimo Arubano. Durante e entrevista cu señor Rosa a presenta e ultimo adquisicion di Stichting Rancho cual ta e fundacion su mesun boto pa caredanan di boto miniatura cu ta carga e nomber Rancho Awo. E fin di siman aki nos ta parti tambe di e di dieseis Aruba International Regatta ku nos herensia kultural intangibel ku ta e botonan miniatura i tambe tur lokual ku ta rondoná eigenlik e mundu marítimo ta lokual ku komo Fundashon Rancho nos ta bin ta ya ehersiendo. Ehersiendo e atenshon ariba e boto miniatura pero ya e parti marítimo i marino tambe ta konta pa nos por mira un futuro tambe pa ku nos piskadónan, bo sa, des kosnan ku tin di aber ku e parti di transporte, konan marítimo. I esaki sigur ta un momento tambe pa presentá despues di dieseis aña komo Fundashon Rancho ku nos por bisa ku danki tambe na Fonds voor Cultuurparticipatie, dus eigenlijk fondonan di partisipashon kultural di Hulanda, di kual ku ku e gesto ku nos a haña for di nan nos por a yega na un soño I un de soñonan ku a bira realidat awor ku nos mes por presentá nos mes un boto ku ta un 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 asset manera nan ta bisa hopi importante pa Fundashon Rancho mirando ku un parti esensial den e statutonan di Fundashon Rancho tin di aber ku futuro di peska i e piskadó pero tambe di e mundu di transporte marítimo i e mundu marino. Dus esakinan ta kosnan ku awor aki nos por bisa despues di dieseis aña nos tin nos Mesun boto pa kareranan di boto miniatura. Aki nos ta papia di un boto, e nòmber mes ta papia pa su mes ku ta Rancho Awo. Dus Rancho Awo ke men di pa nos drenta den un etapa tambe nobo. Nos ta, ya, sosialmente atendiendo ku e temátika di konservá herensia i kultura di e bario di Rancho. Pero awor aki, despues di dieseis aña, tambe nos ta pensa kon nos tin ku bai mehorá i profeshonalisá. I p'esei nos ta bisa, nos ta papiando ku antropolognan, nos ta papiando ku marinbiolognan, hóbennan ku ta bisa ku nan tin e kultura na pecho i esakinan ta lokualnan ku nos ta purba hinka den otro awor aki pa asina ei nos tin un proyekto nobo Rancho Awo. E regata aki ta kuminsá djabièrnè, registrashon akinan bou di e village di International Regatta tin registrashon, tin informashon. E ta kuminsá djabièrnè dies di yüli. Kuminsando for di atardi sinku or te ku anochi nan shete or ocho or. Djasabra djesun nos ta kuminsá, e deadline ta pa kuminsá pa tur kos ta kla pa ocho ora i mei, dus pa nuebe or kaba nos mester por tin nos promé karedanan, zowel di botonan ku tin di aber ku Optimist, Sunfish, pero tambe boto miniaturanan ku nan show off akinanan. Pero tambe sigur e djadumingu. Djadumingu ta un dia grandi kaminda ku bo ta wak e karedanan mes i tambe e klausura ku lo wòrdu hasi atardi tambe Aya bounan na e village. Pero pa ki bounan, akinan na boto miniatura, nos ta invitá pueblo, invitá tur hendenan tambe pa bin komprondé un tiki mas di nos herensia. I lokual ku nos ta ofresé kinanan ta algu ku tin di aber ku nos herensia kultural intangibel i esei ta lokual ku nos ta invitá tur hende bin aki bounan na e Beach Gobernador. Nos lo tin un stand, nos lo tin partisipantenan, nos tin e kapitannan, dus lo tin interkambio ku komunidat pa asina nos eduká nos komunidat un tiki mas un parti di nos herensia. Y aki rato den internacional, autoridadnan na El Salvador a confisca 6.68 tonelada di droga den awa territorial di Oceano Pacifico. Tambe misterio tras di fayecimento di un hoben puertorriqueño despues cu a haci un operacion estetico na Colombia. E caso ta bou investigacion. Tur esaki mas na caminda. Mane woke lo ta bisa, Ha, papi un saki sorpresa tin p'e. Papa, bo sa tog? Pampers Swaddlers, e miho protekshon pa bo baby. Ki ora ku ta, unda ku ta, ku Pampers Swaddlers. No lubida e wipes! Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan Tur luna nos ta presenta bo e miho productonan pa nos baby y famia tanto na Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. Esaki ta bo edicionnan di nos babynan akinan na Aruba na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. Y den nos segmento internacional, misterio tras di investigacion di fallecimiento di hoben puertorriqueño cu a perde su bida despues di un operacion estetico na Cúcuta, Colombia. Ademas, autoridadnan na El Salvador a logra confisca un cargamento grandi di droga Balorá na mas ku 167 mion dòler. Tambe mundo di músika a pèrdè un kantante legendario konosí pa su bos partikular i e kantika ku a traspasá generashonnan. Nos ta papiando di Total Eclipse of the Heart. Aldrich Werleman tin e detayenan. Outoridatnan na Colombia ta kontinuá ku e investigashon tokante e morto di e hóben puertorikeño Christopher Rodriguez Leon, ku a fayesé despues di un prosedimentu estétiko na Cúcuta. Miéntras e kaso ainda ta bou investigashon, famia di e víktima ta spera ku e proseso di identifikashon ofisial di e kurpa por keda kompletá pa fasilitá e repatriashon di e su restonan na Puerto Rico. Debí ku e freezernan a daña na e funeraria, outoridatnan kolombiano a disidí di dera e hóben puertorikeño den un santana na Cúcuta, ku ta hasi e rekuperashon di e kurpa di Christopher mas difísil. Nos kolega di Wapa TV, Luisa Benitez, tin e storia. La muerte del joven boricua Christopher Rodríguez León durante un procedimiento estético en Cúcuta, Colombia, continúa siendo investigada por las autoridades para esclarecer las causas de su fallecimiento. Ya nos encontramos desde el punto de vista investigativo recolectando una serie de elementos que van a coayudar a la investigación de la Fiscalía General de la Nación con el fin de determinar las causas de tiempo y modo en que se presentó la muerte de Christopher. El Instituto Nacional de Medicina Legal y Ciencias Forenses en Colombia confirmó que hace unas semanas atrás su sede en Cúcuta confrontó problemas con los congeladores donde se conservan los cadáveres, por ende acudieron ante un juez para que les brindara la orden de enterrar no tan solo a Christopher, sino que a un sinnúmero de personas fallecidas para evitar una crisis de salud pública. Lo que estoy eh, entendiendo yo de la manifestación del instituto es que las neveras del instituto fallaron. Entonces, los cuerpos que están almacenados allí sin identificar son eh, motivo de solicitar por salubridad que sean inhumados. Carlos, acá en Puerto Rico está pues prácticamente el país impactado de cómo se entierra un cuerpo que ni tan siquiera ha sido identificado. Eh, ¿Esto es usual en Colombia o hubo algún tipo de negligencia? Ya estoy por medio de los investigadores de mi firma, estamos haciendo los requerimientos pertinentes ante la Fiscalía General de la Nación con el fin de que se indague, que se entreviste y que se traiga a referencia el procedimiento y protocolo realizado para establecer si o no hubo fallas en dicho manejo del cuerpo. Ahora se espera que se complete el proceso de identificación oficial de Christopher para lograr exhumar el cuerpo del cementerio central de Cúcuta y realizar la repatriación de sus restos. Que una vez tengamos o obtengamos el perfil genético de la madre y que compaginen un 99.9% con la identidad de Christopher, hacer los trámites jurídicos a que hay lugar por medio de los jueces de Colombia para que autoricen la exhumación del cuerpo. El Departamento de Estado de Puerto Rico aseguró que estará a través del personal de la Secretaría Auxiliar de Relaciones Exteriores apoyando a la familia del joven ponceño y coordinará la asistencia correspondiente con la Embajada de Estados Unidos en Colombia. Mientras tanto, contactamos al cirujano plástico que operó a Christopher y este aseguró que por tratarse de un asunto que se encuentra bajo investigación, estaría refiriéndonos a sus abogados y aún continuamos a la espera de la comunicación. Luisa Benítez, Noticentro. Y un akshon históriko kontra narkotráfiko internashonal a keda registrá na El Salvador despues ku Marina Nashonal a konfiská un total di seis punto 68 tonelada di kokaina durante dos operashon separá den awa internashonal den Oseano Pasífiko. E operativo realisá dia diesocho di yüni a resultá den kaptura di seis sospechoso, entre nan kuater siudadano kolombiano i dos ekuatoriano ku tabata transportando e droga den dos embarkashon tipo low profile vessel frekuentemente usá dor di organisashonnan kriminal. Segun outoridatnan salvadoreño a kalkulá e kargamentu na un balor di aproksimadamente 167 mion dòler, konvertiendo esaki den e kargamentu mas grandi di kokaina ku a keda konfiská den historia di El Salvador durante un solo operashon. Ku e akshon aki, El Salvador a akumulá mas ku 13 tonelada di kokaina konfiská durante 2026, fortalesiendo su posishon den e lucha regional kontra krímen organisá i narkotráfiko internashonal. E mundu di músika ta di luto despues ku e kantante di Wales Gaynor Hopkins, mihor konosí pa su nòmber artístiko Bonnie Tyler, a fayesé na un edat di 75 aña. Segun un komunikado ofisial publiká dor di su famia, e artista a fayesé anochi den un hospital na Portugal unda e tabata risibiendo tratamentu médiko pa un enfermedat. Bonnie Tyler a bira un íkono mundial danki na su bos partikular i kantikanan ku a marka generashonnan manera Total Eclipse of the Heart, Holding Out for a Hero, i It's a Heartache. Durante un karera ku a dura mas ku sinku dékada, el a konkistá esenarionan internashonal i a laga un legado musikal ku lo sigui inspirá fanátikonan rònt mundu. Mensahenan di kondolensia ta sigui yega for di koleganan artista, lidernan i atmiradornan, miéntras ku su famia a pidi privasidat den momentonan difísil aki. nothing I can do. A total eclipse of the heart. Aldrich Werleman, Telenoticia. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. E weganan pa e kwart finalnan di Copa Mundial 2026 a cuminsa y mañan djabièrnè no perde partido entre Spaña y Bélgica cu lo cuminsa pa tres or di atardi aki mes na Telearuba Canal 23. Y corda, bo por disfruta di e partidonan cu falta ainda den e Mundial aki a traves di nos website telearuba punto aw. Bo ta click riba Our Channels y despues click riba Canal 23 y e pantaya ta habri. E partidonan ta disponibel tambe a traves di e Telearuba app. Nos kier a desea bo feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.